a lu ai chyeju hpring ai laban shani, laban nhtoi rai u ga. 57 lang na Jinghpaw Wunpawng Chyum Daksu masat nhtoi mungga hpe e htawn shalai lu na ahkaw ahkang lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e shawng nnan shakawn ai, hkap madat nga ai hpung shawa yawng hpe mung Karai Kasang shaman ya u ga. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung KBC gaw, shi ning masing ga, ga baw hpe e Hkristu hta amyu mungdan hpe gaw gap ga ngu lam masan da ai ga baw npu hta anhte hkawm sa nga ai re ai. Dai ni KBC a jawng kaba rai nga ai, Jinghpaw Wunpawng Chyum Daksu KTCS mung, ndai bandung hta anhte hkawm sa nga ai shaloi, dai ning na anhte a jawng a ga baw hpe e, Hkristu a tengman ai nsen hpe madat let, amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw hpe anhte lata da ga ai. Mungga npawt Chyum daw hpe shawng hti na nngai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 3. Ya Yehowa gaw Abram hpe, na a buga hte na a amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai, nang hpe ngai shaman ya na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun ya na we ai. Nang mung chyeju daju tai nga e, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai, na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu na, lu la na shajang na mara ai. Matut na, Yawhan a laika daw kaba 18 kaji 37. Dai re ai majaw Pilat gaw, rai taw, nang hkawhkam teng nga n ni? ngu nna san wu ai. Yesu gaw, nang tsun ai hte maren ngai hkawhkam teng nga nngai. Dai ngu nna tengman ai maga de sakse hkam na matu, ngai shangai chyinghkai wa ni ai hte, mungkan ga de du sa ring ngai. Tengman ai hte seng ai ni nlang hte gaw, nye a ga nsen madat ma ai, ngu nna htan wu ai. Dai ni KBC a ga baw rai nga ai Hkristu hta amyu mungdan hpe e gaw gap ga ngu ai shaloi, anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Daksu gaw, ndai Hkristu hta amyu mungdan gaw gap ai ngu ai shaloi, gara daw hpe anhte madung tawn na, anhte madat let gaw gap sa wa na ta ngu ai shaloi gaw, Hkristu a nsen, Hkristu a tengman ai nsen hta e madung tawn na, anhte tinang a sak hkrung lam amyu mungdan hpe e gaw gap ra ai lam hpe e madung tawn na, tsun mat wa na lam rai nga ai. Mi sha hti lai mat wa sai, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, kaji 1 kaw na 3, ndai hpe e yu ai shaloi, Karai Kasang gaw hpan hkum sum hpa, nsen hpan hkum sum hpa, law taw nga ai lapran kaw na Abraham hpe e shi shaga la ai. Hpa majaw anhte gaw Karai a nsen, Hkristu a nsen hpe e madat ra a ta, ngu ai shaloi gaw, ndai Karai a nsen hpe e anhte hkan madat gwi rai jang, ndai gaw mungdan lu ai, amyu kaba tai ai, chyeju hpring ai amyu tai lu ai a majaw re. Abraham hpe e Karai Kasang gaw nsen hpan hkum sum hpa, makam masham hpan hkum sum hpa gaw e shi lata la ai shaloi, shi nsen hpe e Abraham gaw madat gwi let hkan nang yang chyu sha, dai chyeju hpan masum hpe e shi lu ai. Abraham mung nsen hpan hkum sum hpa, makam masham hpan hkum sum hpa lapran gaw e, Karai Kasang a nsen hpe e shi kam let e hkan sa mat wa ai shaloi gaw, dai ni hpa n nga ai kaw na, lamu ga madu ai, amyu kaba tai ai hte, masha hpe e chyeju jaw lu ai masha tai lai mat wa sai. Dai ni anhte ga shaka dingsa hpe anhte ni hkaja ai shaloi yawng mu na re. Karai Kasang gaw shi lata la ai Israela amyu hpe e myihtoi ni kaw e shi a mungga shadu ai hku na, dai nsen hte Israela amyu ting hpe e ban hte ban lam woi wa ai rai nga ai. Dai majaw, tengman ai nsen hta anhte hkan madat chye na, tinang a sak hkrung lam, amyu mungdan a shawng lam hpe e gaw gap la chye na gaw, dai ni Chyum laika kaw na anhte hpe e lam madun nga ai asak zaw re hpe anhte mu lu ai. Karai Kasang hta amyu tai ai ngu ai shaloi, Karai Kasang a nsen hpe e hkan ai ngu ai shaloi, dai ni anhte lu la ra ai chyeju, Karai Kasang hte gaw gap la ra ai lam ni gaw, lamu ga madu ai, amyu kaba tai ai chyeju daju rai ra ai. KBC gaw ndai ahkying ten hta e grai hkrak ai ga baw hte e, anhte hpe e woi sa taw ai ten re ai. Dai hta anhte ni ndai makam masham ngu ai ndai hpe e hkam la masa hku sha tawn kau ai n re sha, tatut hkrang shapraw gwi ai rai sa i nga jang, dai ni ndai gaw anhte a amyu ni a labau hta mung mai byin wa ai. I, Karai Kasang hte hkrum ai, Karai Kasang a nsen hpe e madat ai ngu ai shaloi gaw, tinang mat mat na matu n re ai. Ndai ga baw gaw, amyu sha lam yan hte makam masham lam yan gaw hka hte nga zawn hkrit dun nna hkawm ra ai ngu ai hpe shadum nga ai lam mung rai nga ai. Dai majaw, dai ni Tsaban 21 aten e anhte hkrung nga ai mungkan hta e, nsen hpan hkum sum hpa na, Facebook hkan hpan hkum sum hpa na, mare hkan e makau grup yin na buga hkan e, gara nsen gaw jaw ai, n jaw ai ngu hpe anhte ginhka la na matu grai yak ai. Nkau nsen ni gaw anhte hpe myit shadaw ai, prat htum shangun ai, myit daw myit hten shangun na, galang lang shawng lam sak hkrung na matu pyi naw anhte hpe e grai yak wa shangun ai aten ni re ai. Ye. Ndai zawn e sak hkrung lam hta e anhte hkawm nga ai shaloi, Yesu a tengman ai nsen hpe e madat let, tinang a prat amyu hte mungdan hpe e gaw gap lu na matu, anhte lawu na lam yan masum hpe anhte atsawm sha myit mang yu ga. Nambat langai hta e, Yesu hpe chye chyang ai nan gaw tengman ai a npawt re hpe anhte myit dum ra ai. Yesu a nsen hpe hpa majaw anhte madat ra ai. Shi gaw tengman ai re nga yang, shi a nsen hpe hpa majaw anhte madat ra ai. Yesu gaw hpa baw tsun da ta yang, tengman ai hpe e hkan tam ai ni, da, tengman ai hpe e ra sharawng ai ni, tengman ai hta tsap mayu ai ni gaw, da, shi hpe shawng chye ra ai, nga na Chyum laika gaw dai hku tsun da hku rai nga. Yesu a lam hpe e atsawm chye chyang ai, shi kadai re hpe anhte chye ai, shi a shingni, myit mang ai masa, shinggyim sak hkrung lam hta e shi tsap mat wa ai shaloi, gara hku myit mang ai tsun shaga ai, shingni madun ai, ndai ni hpe anhte atsawm sha chye chyang ai lam gaw, da, tengman ai hpe e mu lu shangun ai a npawt re lam hpe shi dai gaw tsun da ai. Ndai hpe shi gaw gara hku na shi tatut madun a ta nga yang, sape shaga la ai hkying ten hta madun ai. Yesu a ten hta e sape shalat ai masa hpe anhte chye na ra ai. Dai gaw gara hku ta nga yang, Rabai kaba, makam masham sara rabai kaba ni gaw, Mawshe a tara hpe sharin ya ai rabai sara ni gaw, tinang kaw du wa ai sape ni hpe e, ndai Mawshe a tara laika buk de madi madun nna, ndai Mawshe a tara hpe grai kungkyang wa hkra i, ndai sape ni hpe shalat ya hku rai nga, dai gaw i, ndai rabai ni a lit rai sai. Tinang hpe e sa lata la ai jawng ma ni hpe, sara wa gaw Mawshe a tara de madi madun nna, expert byin hkra, dai hku na shakung dat ya. Rai timung ya, Yesu a sape shalat ai ladat rai sa i nga jang gaw, sara wa gaw nta gaw dung nga na she sape la taw, dai hku n re sha, shi mahtang she shinggan de pru le hkawm na she e, nambat langai hpa baw tsun a ta, nye hpang hkan marit, shaga la, shaga la ngut ai hpang e, dai ten na rabai ni gaw Mawshe a tara laika buk kaba hpe madi madun na, dai kaw na hpe alut chyat i, dai hku na yawng lu hkra, expert byin hkra, grai kungkyang wa hkra sharin ya. Yesu rai jang gaw, dai Mawshe a tara de madi madun ai sha, hpa baw tsun a ta nga, nye a lam sharin la mu, da, nye a lam sharin la mu. I, oh, shi hkrung rat ai, jahtum na ga htet da ai ten du hkra, nye a hpang hkan u, ngu ai ga, ndai hpe e shi tsun kau da ai hku re. Ndai hpe e yu ai shaloi, anhte hpa baw myit dum ra na ta? Dai ni anhte Yesu hta amyu mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai shaloi gaw, Yesu hpe atsawm n chye ai, kabu gara laika hti shaloi anhte yup nga let sha majoi hti na, Yesu hkye la ai gara hku re ai, dai hte n ngut ai hku rai nga. Yesu kadai re, shi gara hku myit ai, shi a lam ngai atsawm chye sai i, shi a shingni gaw gara hku myit mang ai, amyu sha lam yan hta shi tsap ai i, n tsap ai i, Yuda htung hpe shi hkyindit kau na shi kam ai hku nga ai i, matsan mayan ai ni hte shinggyim uhpawng kata kaw na sai kau sai masha ni a shi gara hku myit mang ai, shi gaw kaning nga nsen ni hpe e tsun ai, ndai zawn re ai, shi a shingni, shi kadai re ngu hpe atsawm chye hkaja ai lam gaw, da, tengman ai hpe mu mada lu na, tengman ai kaw e tsap lu na a npawt re ai. Dai rai majaw gaw, hpan hkum sum hpa law la ai nsen ni a lapran hta e, dai ni anhte shinggyim masha tai sa nga ai shaloi, tengman ai Hkristan hpung masha ni i anhte tai lu na matu gaw, Yesu a lam, i, shi tsun ai mungga, shi a shingni arawn alai hte e myit mang ai lam ni hpe shawng anhte gaw atsawm sha chye hkra hkaja da ra ai hku re, i. Dai hku n rai sa i nga jang gaw, shawa garu ai nsen hpe anhte gaw tengman ai nsen shadu mat mai ai, i. Shawa garu ai nsen rai shagu, masha law law hkan shangoi shagu, dai tengman ai nsen n re ai, i. Hpa majaw nga yang, anhte kabu gara laika ni hta e, Yesu hpe e jen sat kau ai mabyin hpe mung anhte yu yu ga, i. Shawa nsen kaw e, hpa re n chye shawa nsen kaw hkan kanawng lawm ai a majaw, Yesu hpe e jen sat kau ai, ndai kaw e, anhte ni lawm ai ni n tai lu na matu gaw, nambat langai gaw anhte tengman ai ngu hpe mu mada let e, dai kaw tsap lu na matu ngu gaw, tengman ai atawng apa rai nga ai Yesu ngu ai wa a lam hpe shawng, shi a shingni myit mang ai lam hpe shawng, anhte gaw atsawm sha chye hkra, kabu gara laika ni hpe kalang bai atsawm sha hti hkaja ra ai. Lahkawng hta gaw hpa baw ta ngu yang, Yesu a tengman ai nsen gaw myit mada shara jaw ai ga sha shaga ai. 10000 aten hta Israela amyu masha ni sa pra ai, garai lata la ai amyu re, rai timung, i, Roma masha ni gaw lamu ga up ya nna, shanhte gaw myit hkri lit li rai taw nga, amyu masha ni mung myit grai ba i, ndai zawn re ahkying ten hta e yawng myit hkri lit li taw nga ai ten hta e, Yesu gaw makam masham ningbaw langai hku na shi woi ai shaloi gaw, myit mada shara jaw ai ga sha shaga, ndai gaw n mai byin sai, anhte amyu ni hpe gaw Karai Kasang kau da kau sai, dai hku ga n shaga ai. Shi hpa baw bai tsun a ta? Ga a, nanhte wa mung daram gaw myit hkum ru u. Grai myit hkri lit li ai hkying ten ni hta e, lapai lahkra na shingra tara ni hpe mung yu yu, prang na hkalaw pan ni, i, kaning rai kaba wa ai hpe yu u, i, shi aten hte aten Karai Kasang gaw shanhte hpe grai tsawm ai fashion nampu nampan ni galai, i, bahpun palawng ni galai ya, ntsa na, i, ndai ntsa malen pyen ai u ni hpe mung yu u, da, shanhte, i, sha na lu na ni hpe Karai Kasang gaw shi aten hte aten shi gara hku galaw ya, dai hpe yu u, dai zawn re ni a ntsa pyi Karai Kasang gaw n malap kau rai jang, dai ni ngai yup rawt wa lu ai, ngai hkrung nga lu ai, ngu ai nan gaw Karai Kasang ngai hpe e tut dum nga ai, ngu ai kumla, i, dai gaw myit mada shara jaw ai. Sak hkrung lu na arang kaba gaw dai nan rai sai, dai kaw e gaw gap na ai, tinang hpa baw byin mayu ai ngu hpe bai gaw gap la chye ra i. Shingra tara ni hpe mung dai ni anhte gaw Karai Kasang anhte hpe shaga lu hkra, myit mada shara jaw ai ni tai lu hkra, anhte gaw chye tawn da ra ai lam hpe dai gaw tsun ai. Dai majaw gaw, tengman ai makam masham Yesu Hkristu hta e, shi a shingni hta e masha tai let woi ai kanu kawa, ningbaw ningla, makam masham ningbaw ningla ni gaw myit daw ga n shaga ai. Galoi mung kaning re masa kata kaw du taw nga ai rai timung, Karai Kasang hta myit mada shara nga ai, dai hta tinang a prat hpe naw tsap let e mai gaw gap la ai, ngu ai, ndai ga hpe sha shaga. Dai majaw, makam masham ningbaw rai na, amyu a ningbaw rai na, kanu kawa tai na, myit daw ga shaga ai, n mai byin sai law, i, degree htum na zawn nga na myit shadaw kau ai baw ga ni chyu sha woi shaga ai, ndai nsen gaw Yesu Hkristu hpe chye kaw na du sa wa ai nsen n re ai. Dai ni anhte Yawhan laika daw kaba 20 kaji 19, 20 ndai hpe wa hti yu ai shaloi mung, Yesu hpe jen sat kau ngut ai hpang e, sape ni gaw grai hkrit kahpra na e gawk kaw e, shanhte ni makoi taw ai. Grai hkrit hpa, Yuda ningbaw ni shanhte hpe sa rim na shanhte hkrit ai, i, tinang a sara wa rai jang gaw, wudang hta e dai hku rai na i, jen sat hkrum mat wa sai, shaloi gaw shanhte grai hkrit kahpra let e nga taw ai. Ndai zawn e hkrit kahpra let e nga taw nga ai dai gawk de e, Yesu gaw kaning nga ga hte du sa wa a ta? Grai hkrit tsang ra ai ahkying ten hta, nanhte ngwipyaw nga myit ga, grai hkrit tsang rai, lagu lagyim rai di nga ai, i, ning rai sip kaw e nga nga ai ahkying ten hta e, nanhte ngwipyaw nga myit ga, ngu ai nsen hte e shakram dat ai Yesu a nsen hpe e na ai shaloi gaw, myit htum myit daw let e, myit mada shara mat mat na, i, 0 degree de e rai mat wa sai, i, ndai sape ni gaw, kalang bai shanhte ndai shagri brep ai myit ni hpe e bai sharai la lu ai, n-gun nnan lu ai. Dai ni anhte Wunpawng amyu masha ni mung e hpa lu hpa sha na, gara hku byin na, anhte shawng lam a matu yawng ngai kaw na hkawt myit tsang ai hkrai re, e hpa byin na, hpawt de hpa baw byin na, kadai mung pyek kating kaw n bang da ai lam ni, hpa mung chye byin wa ai ahkying ten ni hta anhte myit tsang ai. N-gu manu ni grai lung wa, hpa mung grai lung wa ai, lu ai lahka gaw kadai na mung n jat wa, ning zawn re ahkying ten hta e, dai ni anhte shawng lam hpe e myit ai rai jang, manu mana myit hkri lit li let e hkrung nga ahkying ten re. Rai timung, Yesu a nsen gaw hpa ta? Aga a mala la wa myit daw myit hten ai mung hkum rai mu le. Nang dai hpawt rawt wa lu ai, naw hkrung taw nga ai, ngu ai nan gaw, Karai Kasang nang hte rau rai nga ai, nang hpe adum sha mana sharawt la let e, dai ni bai hkawm sa lu na, i, lu ai n-gun hte e mai byin ai ram, tinang maga na mai byin ai ram tsap na arang kaba re ngu hpe shadum ai lam rai nga ai. N pyaw n ngawn la ai ning rai mung masa kata hta, anhte hkrit kahpra let e, nkau mi lagu lagyim rai let, i, tinang a n-gup hpe e n chwi da hte maren sha rai sai, i, hpa baw tsun na ngu mung yawng gaw, anhte ni gaw wang lu wang lang n mai tsun na hkrit kahpra ra ahkying ten hta, dai ni Yesu anhte hpe e shakram ai nsen, ngwipyaw nga myit ga, i, ngwipyaw nga myit ga, ngu ai ndai nsen gaw, kaning rai laru kata gaw anhte rau rai timung, Hkristu a nsen ndai hpe anhte kam let, hkawm sa chye rai yang, ngwipyaw simsa ai, myit marai, wenyi hpung ja ai lam anhte teng sha lu la na re ai. Jahtum hta e, Yesu a tengman ai nsen gaw, wudang hpe e lai di lu na, wenyi myit marai jaw ya nga ai hpe anhte myit dum mai nga ai. Yawhan laika daw kaba 18 kaji 37 hta e, Yesu hpe e jahtum hta e, ndai Yuda Sanhedrin hkawngsi kaw jeyang ngut ai hpang e, ya Pilat a lata de ap dat ai re. Shaloi Yesu hpe e Pilat gaw san ai e, Pilat gaw, "Dai rai taw da, nang hkawhkam teng nga n ni?" ngu nna san wu ai. Yesu gaw, "Nang tsun ai hte maren ngai hkawhkam teng nga nngai. Dai ngu nna tengman ai maga de sakse hkam na matu, ngai shangai chyinghkai wa ai." Kam mau hpa. Dai ni ndai gaw anhte ya Chyum laika hti yang she, kai hpa n re zawn nga, rai timung, dai ten na mung masa hpe anhte chye ra hku rai nga. Yesu a ahkying ten hta ai Caesar Augustus e, Caesar Tiberius, Kehta hkawhkam chyu sha, Roma mung chying ting a hkawhkam re ngu na yin la ra ai aten re. Ndai zawn e yin la ra ai ahkying ten hta e, ya Pilat san ai ga hpe Yesu gaw, "Ngai hkawhkam re da, dai gaw ngai re, nye a tai nga ai lam gaw hkawhkam re, ndai hpe ngai tsun na matu she, sakse hkam na matu, ndai a manu hta ngai tsap na matu she, ngai shangai chyinghkai wa ai re," ngu dat ai shaloi gaw, laknak hku nna, ndai Caesar Augustus e, Caesar Kehta hkawhkam, ndai Roma hkawhkam tai taw nga ai ni a mung masa hpe e, laknak n lam timung, amyu sha sai lam hku na gasat ai fighting doctrine re hpe anhte myit dum ra ai. Nang hkawhkam re i ngu yin la ai shaloi, i hkrit ai myit hte, "E, n re law," ngu na i shagri brep ai myit hte, "N re," ngu yin la jang, shi mai lawt mat ai. Rai timung, Yesu gaw yin la jang, la taw nga ai gaw, wudang hkrun lam re hpe shi chye ai. Rai timung, shi tai ai manu, shi a amyu sha, hkawhkam tai ai manu, sari sadang, lit, ndai hpe shi n hprai ai. Ndai hpe e shi ngang ngang tsap nna e, dai a matu sakse hkam na matu she ngai shangai chyinghkai wa ai re. I, dai hku nga na tsun. Dai ram jang gaw, tengman ai maga de e tsap ai ni mung, shi zawn, tengman ai hpe tsap ai a majaw, byin wa na wudang hkrun lam hpe e, ning rai na kawan chyu kawan di koi yen taw ai n re sha, lai di gwi na re da. I, dai shaloi gaw, hpa baw la taw nga ta nga, hkrung rawt ai, ngu ai, chyeju nnan la taw nga. Ndai hpe Yesu gaw tsun da ai re ai. Dai ram jang gaw, Yesu a nsen myit masa i hkam la masa hte e shingni chyawm gaw, tengman ai lam hta gwi gwi ngang ngang kang kang e tsap na e, dai tengman ai lam hta e tsap ai a majaw byin wa na, i, wudang hpe e lai di gwi na hte, dai hku lai di gwi yang chyu sha, padang dip ai lam lu la na ngu ai, ndai gaw, i, dai gaw madun da ai. Dai majaw, dai ni anhte Wunpawng, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, Hkristan ni yawng mung i ndai, amyu hte mungdan hpe gaw kap sa wa ga, ngu ai shaloi, anhte langai hkrai prat hta gasat ra ai, lai di ra ai, wudang hte bung ai mayak ni nga ai. Ndai wudang hte bung ai mayak hpe gaw n lai gwi na, kai, dai hku na kawan chyu kawan nga dingsa, amyu hte seng ai wudang hte bung ai mayak ni hpe anhte n lai gwi dingsa, hkrung rawt ai ngu ai awng dawm mung anhte galoi lu na lam n nga. I, dai kaw chyu sha dau yin taw ai hte e, nam mali hkrun lam gaw grai na mat wa na, prat hta gasat ai bandung ni gaw grai na mat wa na re. Dai ni Yesu chyawm gaw hpa baw tsun da ta ngaw, nang nye a hpang hkan ai teng yang, ngai hta masha tai ai teng ai rai sa i nga jang gaw, ya shi pyi naw Pilat wa a man kaw e, nang hkawhkam re i? Re, dai hpe sakse hkam na matu she ngai shangai wa ai. Gwi gwi yin let ai shi gaw, wudang hpe n yen ai sha, go through, lai di mat wa ai. Lai di mat ai shaloi na, la taw mahtai gaw hpa baw ta, hkrung rawt ai, padang dip ai lam re ai. Dai rai majaw, tengman ai lam hta e, anhte n tsap gwi ai, wudang hte e bung ai mayak, i, tsinyam ni hpe lang hte lang, anhte langai hkrai prat hpe e gaw kap ai shaloi, dinghku hte seng ai lam ni hpe koi yen taw nga dingsa, amyu sha shanglawt hkrun lam hpe anhte ni galaw ai ten hta koi yen taw nga dingsa gaw, i, Yesu a shingni hta anhte tsap ai amyu ni, masha ni n re ai. I, dai majaw gaw, Yesu zawn gwi gwi wudang hte bung ai mayak tsinyam, ndai ni hpe anhte ni, i, jahkrit shama ai lam law law hkrum ai rai timung, anhte lai di gwi ai rai sa i nga jang gaw, dai ni bai hkrung rawt lu ai chyeju hpe hkam la lu na rai nga ai. Dai majaw gaw, Yesu a shingni hta masha tai chye wa yang, i, being in Christ ngu ai shaloi gaw, Yesu a nsen hpe e jen la chye ra, i, nsen law law a lapran hta e nsen hpe jen la chye ra, Yesu a tengman ai nsen hta anhte masha tai chye wa ai shaloi gaw, tinang a manu, amyu sha tai ai manu, sari sadang, I, ndai hpe mung anhte wa atsawm sha lu gaw gap nna e, wudang hpe e lai di lu na myit marai wenyi lu la hta sha n-ga, padang dip ai chyeju mung anhte lu na rai nga ai. Dai ni jahpoi jahpyak ai nsen shagu gaw Karai Kasang kaw na sa ai n re ai. Dai majaw gaw, law la ai nsen lapran hta dai ni anhte masha tai di e nga ai ten hta e, Yesu hpe chye chyang ai shi a nsen hpe anhte atsawm madat ai hta e masha tai chye ai rai sa i nga jang gaw, tinang a prat hkrun lam gaw gap ai shaloi mung, dinghku amyu hpe gaw gap ai shaloi mung, padang dip lu ai, Hkristu hta amyu mungdan hpe gaw gap lu ai, Hkristu a nsen hta e anhte masha tai chye amyu ni, masha ni tai wa na re, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.